Čaute, tu na Hečko, vítam vás pri druhom videu Battle s Kubikom. Hra sa volá League of Legends. 100% ju každý poznáte. Už táto hra je trošku rozohraná, aby sme začali celkom od začiatku, ako vidíte. Takže Kubik, zdravím ťa, ako sa ti hraje zatiaľ? Zatím dobře, zatím dostáváš taky to v cajku. Ano, vidíte, že som láma v tejto hre, tak dúfam, že dneska Kubik vyhrá, keď v dobyvateľi sa mu to tak nepodarilo. Nevadí, tak uvidíme čo, ako dneska sa ti bude dariť. Snad dobře. Tak to ne, tak to vůbec se neskoušej taky finty. No tak vidíte, že Kubík zatiaľ akože uteká. Tak já jsem lama, že jo, já jsem amatér začáteční. Vidíš, jako já vůbec nevím, jak to mám hrát. Však jsme si všimli, jako, vidíš. No tak uvidíš na videu, jaký jsem lamer. Ty vole, tak to je moc! No a ideme to pušnúť krásne, pekne. Nakoupím mám. Adeš, adeš. Adem, no. Škoda, že si nemôžem nakúpiť, no. No už chcípneš, tak si nakoupíš. No tak mám 5000 peňazí za chvíľu, tak... Ideme to pušnúť trošku, aby Kubík mal radosť z toho, že prehráva. Ty vole. Nevadí, nevadí. Druhá vežička, to je Kubik, to je len druhá vežička. Kolút zatiaľ. Ty, jasně. Ty nakoupím něco, rychlovky a jdu. No už by si mohol. Čakám Jsem na tě teba, nechal, na víš jak. ničom nezáleží. Aby si jako neřekl, tak jsem se Kubík, nechal. už je tu, pozerajte. Pozerajte na tú lamu. Ježišmarja. Adeš, Čo? Slow, Kubík. adeš. Aspoň si nakúpim konečne. Ty jsi lama úplná. Aspoň si nakúpim, však uvidíš. Si nakup, teď ti dám taky puš, ty vole. Ty jdeš, kámo, ti říkám, čam je jedna věžka, ahoj. Adeš, adeš, adeš. Nice. Pojďme druhá, rychle, vy cigáni, běžte k té věže. Adeš, a druhá? No. Kolik máš Kubík sa nám sekund? rozbehol, no, 14, to vemu aj inhibitor rovnou, když tak. Inhibitor nedáš, za chvíľu som tam. Mě nezajímá vůbec. AD, inhibitor dole. Jaj, rýchlo zvrota už. No, kolik ještě? Čím to mi je jedno, že mě zabiješ. Nezničíš to! A sem ty buzerant! Zdrať ty kokota! Au! Au! Bez, nezajímá 36. Aha. Ne, to je dobré. No, ideme púšť trošku. 30 sekund, to je moc. To je moc. To je dosť na to, aby som ti zničil inhibitor, dúfam. No, tak to mě nezajímá. Tak, ale budete, nebude sa, budete to zaujímať, keď prehráš. No poďme krypkovia, či to ste. Kubik, ty si ešte mŕtvý, že? 6 sekund, nemáš nárok. Pozeraj sa, jak sa dáva inhibitor, hej, dole, že... Wow, rychle, pojď. Damage, koupím bez sport a jdu. Běž ty kokos. Pozeraj Kubik, jak kritikali. Ahoj. Utekaj. A už je tam Kubik, pozerajte na nejak to silou volej sa to obrádiť, ale nepodarilo sa mu to. My sa stiahneme. Ty zdrhej hodně daleko, ti říkám. Ty jdeš. Hned tě sundám. No poď, ja sa teším na to. A jdeš. No poď, ja, kde si? Už čakám tu, proste, neviem čo mám robiť, nudím sa. Ty už tady máš ty super sračky, ty nejdou skoro zabít. No, toto je dobré, proste. Ne, dobrý. Ty si s tým poradíš, neboj sa. No, už jsem mrtvý, super. Ty budeš čekat mě křový, ty chcípák.
bo ja sa volám Kubik. Tamhle, tamhle. Áno, tu som, neboj sa. A čo sa ma bojíš? Po tu. Vidím ten port, Kubiko, port proste. Tak poď, ty zdrneš pod věšku jak žena. Nemám vešku, tak čo chceš, ja som žena, čo? Zrejme krypky ťa zabíjajú, že sa nehambíš. A už skrika, kúkaj tu. Už, ale nevyšlo mu, nevyšlo. Kde si? Trošku prezrieme okolie. Tu je náš Kubík. Snaží sa, snaží. Jaj. Šťastkár si. A je tu prvný hit, ktorý dostal Kubík odo mňa. A už to pušuje. A už ide dole. Jaj, Mario Božia. Toto bol... Oh! Tak ty si pán teraz. Toto tak... A jdeš. Kolik má sekund? 30. Ty lol, rychle. Kubík je zrušený z toho teraz. 20 sekund. Chcipni. Inhibitor to zabije. Poď, rychle, musím ho dát. A pryč. No, veľa šťastných kilometrov ti prajem. A už zapírám utinu, všechno. No daj si inhibitor, no mi to jedno. Aspoň to bude také vyrovnanejšie. Je to 4-4, dámy a páni, tak uvidíme čo to tu Kubík na mňa ešte vymyslí. Vyhylovaný Kubík. Tak toto ne. Toto ne. Že toto je veľkého veda, ježišmária. Nie, prosím, nie. A Kubík jede! Dole, dámy a páni, s mojím kritikalom. Cajku, jde mi tam další vlna. Rýchly push, poď. Bož to je veľké hovna tu. Jdu se napít, oni si to pušní, víš jak, není problém. No. Dve vežičky, páni bože. Nestíháš push vůbec, absolutně ne. 4 sekundy, pojď ty chuj, rychle. Ještě nákup. No, toto vežička musí jít aspoň. Nice. Lol, to co je? Ne, další věžku ne. Pekne moje creepky. A Kubík dostáva! Wow, tak nie, nevadí. Ten šel. Ale máme tu druhú pušnutú, či vlastne prvú pušnutú vežičku a jdeš. vežičky skoro z druhej. Kolik? 27 sekund jenom, jo? Tak to nevím. Tak ti prajem veľa šťastia. Čo si kúpim? Však ty uvidíš tie kritikály teraz, čo dostaneš. Kubíkovi sa už nevydaril. Absolutně ne. Bože, toto veľké tu.
kokos sa nám skryl tak do kroviatu. Tam je Kubík, oj, tak toto, pozor, no toto bude zaujímavé. To bude, protože se mi respavil inhibitor. A to by zase jdou malé sračky, to se mi líbí. Jeden kritikál Kubík, tak čo už. Áno, Kubík práve dostáva! Dostáva ship a áno, tam je! Boha, ak nepůjšneš, viď, máš lov, ty. Creepy. Nevadí, ja púštim inhibitor sám. Tak určitě. Tak určitě. Tak asi nie, no. Jde další vlna, dobré. Aspoň nakoupím, viď, nějaký upgrade udělám. No jasné, ja ti verím, že to dáš. Zas budem musieť pušovať inhibitor, ale už nemáš jednu večičku, pozor. Kubík sa nám práve zrodil, či? Áno, utekáme, lebo Kubík už tu prišiel Kubík. A my samozrejme nechceme zomrieť. Ale! No, respawnol sa mi inhibitor, takže Kubík môžeš sa viesť. Áno, Kubík sa nám rozbehol neskutočným rýchlým spadom a možno ešte aj dostane. Uvidíme, jak sa mi vydarí kritikály. Tak to sa mi vydarili, si myslím. A som mŕtvý. Je to možno, že... No, som mŕtvý asi. Makej, boha, kolik? 28, to je dobrý, to se mi líbí, to dám. Musím to napušovat sám, ty. To jsou dvě do píče! No, tak to napušuješ. Ty vole, na hovno jsou dvě, kurva. Dobre, 10 sekúnd. No, 13, no. Už sa healuje, pozrite sa na neho. Jaký heal spustil, full out normálny. Jebám. Ja som zabudol. Stahuju seru na to. S tebou to bude ťažké, ne? Ale dal mi inhibitor, pozor. Tu je Kubík odhalený! Odhalený Kubík! No tak to si zabil! Ja už nemám šancu s Ashom, ona nemá žiadne HP, nič. Proste. Víš, že jsi mě odhalil, ty vole. Ale bol si odhalený, pozor, no. Musím si kúpiť niečo na HP, ako vidím. To by byl prosím konec. No, že by to bol koniec, no áno, tak nevadí. Tady mážečko. No takže je to 1-1, dámy a pani, to je neuveriteľné niečo. Kubík sa prekonal dneska. No, překonal dostalek pes, tak tím se s váma loučíme. Hečko, Lamerek, Řemen, čaute. Dobre, čaute. DJ Dima Chaos, Bunny Flash.